Ta. Sin pining ke 2021. Aningkan an ke netum methang si chebailo. Kadokave ke itum nangkedun bang 41. Ame langvek, langvek, langvek. Langvek. Ya, ame langvek. Paklang, paklang. Sapi. Langvek. Serlin suta tractor pen hai bai. Kita hai bai chenglo. To, ningkan ko-an pilo abang ke? Dak ko? Didi, ne methang cheklem. Na, ningkan dolo. Ne ningkan 20 bu pudam ya mane ne support sundun dan klem bu sami ne. Ne ta nangsundun, ne nangsundun. Ne phone nangsundun. 10 years. Mena chepai be bang phano aji pi prai ningkan 14 an dolo. Cheklem. Sin pining ke 2021. Aningkan an ke netum methang si chebailo. Tangka poisa pen chelap. Ha, 2008 aningkan pen ke mena chebai be pin. Adhi lok si pi. Lasi pining 2021 aningkan ke mena si hai chebai. Lasi pini ke sok ke patang pu lasi kadokave hem isi pi nangdun per. Ne ta hai bai chenglo. Pining ke tractor pen hai bai. Serlin suta tractor pen hai bai. Pini ke pini ke 20. Tarik 20 lo. Tarik 20. Jakong. 2021. Jakong. Jakong. Tarik 20. Arni ke ti kebai kapatanglo. Dak pen hangbong pen. Kadokave ke itum. Kadokave ke itum nangkedun bang 41. Ke itum lo, ke mena atum lok si jo non tot tek. Prema ta keklem paduk pik lo. Hala Ruptalin ta lo, netum ero, Prema, Ruptalin, Ruptalin, Presi, lake ke bahar. Anke ke Alin, bahar ga. Lapen anke ke ne Amet. Amet. Amet, langvek, langvek, langvek. Langvek. Ya, Amet, langvek. Paklang, paklang. Sapi. Langvek. Ta lapu na damo ta. Sarpi hai. Damo, damo. Anke Munghai, Robenso Munghai. Anke kadokave hajira ke pulang. Amet pu ho. Bang 41 an sok. Apa bang no, bang no de. Anke chili thu atum lo prai bang 8 an. Anke non la etang de lo tangte. Pangthai ha mo. Morning angsai. Pangthai ha. Ichu yunam, mai da dugi. Apu angsong lo angsong. Oh, lapu, lapu panga, pangthai pla. Ning rong lo, Jisu nang kathena. Lapu, lapu. Jisu kana kero di partik lo. Bang ke Jisu ahirjume pen. Anam ahirjume pen ning bang ke mena cheklem longlo. Lasi mo sok ke mesen pu pusi ning thelo lapen kroilo. Pen mo kerot kerim ahut an sitame Arnam si kadokave bidi gyan nangpilo non ason athak. Non lake kesom hule monit ke-ongdung asong tang mo kerot kerim ahut ta ongdung amonit pen nangcherap un pu pusi ning thelo lapen kroilo Arnam pen chok. Arnam kadokave ahirjume nangpilo. Choro parpik lo. Arnam, thank you, Jisu. Abang takut dak choro pele. Dan de kedang. Ta. Sok alam so itikang kilo ma nangtum. Nangtulipo dai raso lo. Ta. Alam so ino nangtulipo. Yo ladak cholo ladak hala ke, lake. Ta. To kali kechebai. Chebai ta, ta, ta. Cholo ti. Ini tampong puni bujar kuli bang. Den te. Ruptalin. Ruptalin. Dang tha. To, alang chibi dano dei. Lang dei. Cholo ma, ready lo ma. Ready, one, two, three, go. To. 1 minute, 1 minute, mama, mama kechat lo. To. To, just bang lapu lang. Lang no. Oh, ington. Labang ke inghan kene. Ibom tha, ibom tha, ibom tha. Jo non si 30 seconds lang dei. Ketang lo. Ketangpo dei, ketangpo, ketangpo. Oh, damvet, damvet no. Ketanglo, ketanglo. Three, two, one. Cholo. Tangke hisap ingti no, hisap. Hisap, hisap mo, nangmethang. 36, nini ke? Anke? Oh, principal. Ruptalin second, anke la third. Oh. To non anke nepei ta dodun. Hey. Chalo ma. Ready, one, two, three, start. To, inglen nui kam milo kali. Alang lo. 30 seconds. 30 seconds ala. Dei. Chok pada prang po. Three, two, one. Chisam ta. Tebak. Ta chisam. Kom lut. 32 lagi. 62. First nepei, second ne. Presi third ke. Prema ke. Alim. Chok, chok, anke patang nang lo abang ke. Oh, asap so lagi.